Makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng ko de nisseng-isseng na sempajang. Tappa makkada gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkada, makkada ruttu na bella linrona degaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkada gurutta, de nak, iya ko iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkada, makkada ruttu bella linromu degaga mulolongeng, podangi, makkada taniaga pe pallolongeng ko engka na bellang. Nappa makkada gurutta, itimbang makkapaena, tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena to malebbita, Bapak Imam, tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, ibu-ibu majelis taklim dan seluruh tamu undangan, terkhusus sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama, adik-adik dari Ansor Banser, dan adik-adik mahasiswa UKN beserta seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus lagi kepada panitia pelaksana, seluruh jajaran panitia yang sudah bekerja semaksimal mungkin pada acara ini. Alhamdulillah, mudah-mudahan iya wenniwe engka dua tellu paddissengeng wedding ilolongeng, na wedding mancaji bokong temmawari untuk moloiwi kampong ajjancengenna Puang Allah Ta'ala. Nasaba kehadiratta maddeppungeng ri lalenna iya onrong mabbarakkae, de laing akkatta nennia minasa untuk makkuraga pekkui carana nawedding tattamba parissengengnge ri lalenna agamae, nawedding mattugengkeng teppe'e ri lalenna aleta maneng, nawedding engka ipaddupa, nasaba yasengnge teppe sitongenna tellu. Naleppakengngi lilla nasaba lapaleng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Iyaro Isra dan Mi'raj e, sitongenna Nabitta memang ipallalempenni, tapi itu Rasulullah ada dua. Ada ruhnya Rasulullah yang disebut dengan Nur Muhammad. Makanya salawat itu lokko Nabitta dua rupa. Engka salawat bentuknya fi'il madhi, ada fi'il mudhari. Makanya kita pakai sallallahu ala Muhammad, itu sitongenna salawat Nur Muhammad. Magi nakkeda sallallahu ala Muhammad, tania Allahumma salli ala Muhammad, nasaba depa najaji ale mallahirenna Nabitta nisalawaki memang okko malaika. Itu intinya. Makanya Nabi Ibrahim, Nabi Adam, Jibril, pura memenni massalawa lokko Nabitta, padahal depa najaji watakkalena. Nappai nurnya jaji. Iyanatu ampai Nabitta makkedai pattarekae, nabi pammulang ri hakikie, tapi alena paccappureng ri lahirengnge. Nah, dari situlah sehingga semua nabi itu berselawat. Tapi de ubahas iyaro karena malampe ko salawatna Nabi. Yang saya ingin tekankan, makkeda iyaro sitongenna ale malebbina Nabitta itu diperjalankan ruhnya dengan jasadnya. Magai, iya makkokkoe sudah bisa dibuktikan. Iyaro HP-ta narekko mapvideo call ki, okkui Makka tauwe, kemudian kita video call, de nagenna 3 detik sudah bisa tembus ke Mekah. Degaga kabel, cuma layar. Gitu. Jadi Isra itu sudah ilmiah. Bisa. Ya gurutta sada, Pak, saya punya, saya harus ceritakan ini. Saya punya orang tua yang istilahnya saya bersilaturahmi dengan beliau. Aga narampe, makkeda iya tu gurutta sada, walli memetto. Nasaba wettukku naseng menre Mekah, siruntu'ka okko yolona Ka'bah. Tapi iyaro gurutta Saada, alena pelepasan jamaah haji di Kabupaten Wajo. Na kita kloter terakhir. Na de najokka gurutta, monromi. Tapi senna lettuka Mekah, uruntu gurutta matawapa. Wettunna uruntu pertama naseng makkeda, "Ai, tania gurutta, ya pada-padami tappana." Tapi iyaro wajujue napake persis sama dengan baju yang dia pakai pelepasan. Sehingga hari kedua siruntu si. Jadi nakkalengi, naludungi cicci peroso'na, nappa napampeangnge gurutta. Nalengngi cicci peroso. Na kadangka cicci tala tapake. Napake gurutta. Kemudian dia melanjutkan tawaf. Kemudian tiga kali dia ketemu. Kemudian setelah itu tidak ketemu. Senna rewe lo Belawa, karena orang Belawa, makkutana. Makkeda menre memang gi Makka gurutta. Nasai de, tuli engka mui mappengajian ko Masjid Raya. Naseng laba itu ciccikku. Tapi metto miro napau, laba itu ciccikku. Wasengngi alena engka ko yolona Ka'bah mattawapa. Katellu ka siruntu, na persis pada. Akkeda dania. Saba engka lemmoi mappengajian ko wenniwi. Malam Jumat, makkedai taroni. Meka tanaiwi makkeda engka kembarna gurutta ko Makkah. Jadi nasuro molli gurutta mabbaca doa salama, pa pole Makkah. Jadi nattungkai metto makkeda kesempatanna meni ba gurutta, yang penting engkaki hadere. Nah, senna hadere gurutta, tuliami ro ciccinna naperhatikan. Nasa iya kongkai napake alena tongeng, iya ko degaga berarti tania. Pas lettu no pole kotoe, nalala tamo ko bolana, nasubbui gurutta limanna, ku yawana sarubenna. Pas sillempu, nauddu'i gurutta ciccinna, nappa naleng, kadale ciccimu, de mu ikhlas malenga. Jadi pas tudang dan dari beliau itu dikasih tahu, aja namupaui iko namisseng. Kecuali mate ka nappa wedding mupau. Itu ulama kita. Makanya santri-santri itu harus tahu karamahnya gurutta. Peristiwa Isra dan Mi'raj, gurutta lagi Saada, manessa tania nabi, tapi itu bisa bolak-balik ke tanah suci. Apalagi nabitta. Ini kalau kita bicara hakikat. Tapi nulle marajing itu karena sebab dalam sains, saya pernah bicara dengan beberapa profesor. Ternyata, iya rokko agamae, Pak Bu, ko lai kajiwi, memang malaikat Jibril makkeda, 70 cahaya macciori korangnge. Wettunna turun Al-Quran, ada 70 cahaya. 35 cahaya okko sayap kirinna malaikat Jibril, 75, 35 cahaya di sayap kanan dan 35 di sayap kiri. Pas 70. Nah, iya cahaya naruntu'e tauwe makkokkoe baru empat. Yang pertama infrared, yang kedua Bluetooth, kemudian yang ketiga BlackBerry, yang keempat hologram. Nape eppa. Dan saya akan bahas sedikit ini. Infrared itu memindahkan data jarak dekat. Dari situlah kenapa ulama bisa mentransfer ilmu dengan meletakkan tangan di dadanya orang. Itu infrarednya Al-Quran. Ini. Maka dari itu carana. Kita itu punya air. Dokter, ada salah satu penulis buku itu terkenal, Dokter Masaru Emoto. Ada bukunya itu The True Power of Water. Buku kedua itu The Magician of Water. Itu makkeda iya kongka wae dibacakan zikir itu tinggal. Dan sel mutiara terbentuk. Kalimat itu nassabari iyaro wae sel mutiaranya terbentuk. Sehingga itu bisa menjadi doa. Istilahnya obat dalam tubuh. Makanya di Jepang itu diketahui bahwa huruf alif sampai ya, huruf hijaiyah, itu menyembuhkan cacar dengan hanya menggunakan air putih. Jaji, iya ko engka anakta nakenna cacar, cukup ambil air putih satu gelas, bacakan huruf hijaiyah, alif, ba, ta, sa, ja, ha, kha, sampai lam alif amsa ya, nappa tawerrung iya tu wae. Kemudian bacakan di ubu-ubunya satu kali. Kalau cacar itu tidak ada bekasnya, langsung menghilang. Itu barakahnya itu. Padahal kalau dilihat arti tidak ada maknanya. Huruf hijaiyah itu tidak ada maknanya, kecuali Sayyidina Ali yang memberikan makna. Cuma saya tidak mau bahas, karena itu masuk ke ilmu hakiki. Nanti makanya massanro-sanro. Itu yang bahaya. Kemudian, yang kedua itu Bluetooth. Bisa mentransfer data yang agak jauh. Makanya sebenarnya sentuhan yang penting bisa connect. Iyanatu ampai jabat tangan dengan guru, majjamaki siba tau panrita. Kenapa kita kemudian mencium tangannya? Karena di situ ada berkah. Yasengnge barakka, agaga wedding lette dengan doa. Itu kuncinya. Tapi ulama ya, bukan seperti saya. Saya ini masih ustaz. Makanya tadi dibilang anre gurutta itu belum sampai. Kalau gurutta bisa saja, tapi itu pun berat. Kalau anre gurutta ndak bisa. Kalau anre gurutta itu sudah kiai. Tuh. Kiai itu persyaratannya tiga. Bahkan ada mengatakan empat. Yang pertama, kiai itu harus hafal Quran dan tahu arti Quran. Tahu kaidah-kaidah Quran. Kemudian yang kedua, minimal 300.000 hadis dia hafal. Yang paling berat itu punya istri lebih dari satu. Nah, itu. Kalau di Jawa, kalau saya ndak tahu kalau di ini. Kemudian yang ketiga, BlackBerry. BlackBerry ini kan komunikasi di bulan. Ko menre tekko ulangnge na melo mabbicara tekko lino itu tidak bisa. Karena energi suara tidak bisa melewati atmosfer. Makanya harus dirubah menjadi energi cahaya. Dan itulah yang disebut dengan BlackBerry. Makanya BlackBerry kita kenal hanya handphone, padahal itu sejenis satu nur, cahaya. Kemudian yang terakhir ditemukan hologram. Jadi, ciddimi onroi-onroi bisa berada di tiga tempat. Itu mengajar dengan menggunakan sensor cahaya, namanya hologram. Jadi engka dosen, Pak, mengajar di tiga universitas, padahal dia di rumahnya berdiri. Hanya karena menggunakan hologram. Nah, itu. Jadi sekarang kan ditemukan. Ulama dulu punya itu. Makkeda niga? Coba kita, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle di Mangkoso itu, beliau khutbah Jumat, makkatobbai okko Maros, makkatobbai okko Penrang. Entah kenapa bisa ketemu? Nasaba muridna ko Penrang, alena wiccangengngi sandala'na gurutta massu. Iya tosi okkoe Maros, alena tosi duppai gurutta, nasuro menre ko masigi'e. Tapi setelah pulang ke pondok, masing-masing ketemu ini santri, aga naseng? Kanja pakatobbana gurutta na ko Maros. Tappa makkeda ro ko Penrang, aja mabbelle. Nasibawa ka ona ko Penrang. Berdebat ini santri, masing-masing bertahan. Nasai de, kemudian menghadap ke gurutta, memberanikan diri lao siruntuk gurutta. Natanai gurutta, aga natanaiang? Ciddi pappakutanana. Makkeda, "Puang, engkaki gare makkatobba ko Penrang, engkaki ona ko Pangkep, Maros?" Aga nasa gurutta, "Iya ko iya muita, iya memang tu, aja na mappangewang." Itulah ulama kita. Makanya, iya ko nappunnaiwi tauwe Korangnge, maka cahaya itu akan datang, cahaya Al-Quran itu akan masuk, dan orang bisa melihat sejauh apapun. Makanya ulama dulu itu tembus pandangannya. Makkomi itu. Tapi saya ajak kepada seluruh penghafal Al-Quran, anak-anak kita yang menghafal, Al-Quran itu harus dimiliki. Ya, ko meki mappunnai Korangnge, baca di dalam sholat sunat sampai hatam. Itu kuncinya. Aja nibaca nemi ko tu mancaji imang. Jaji sempajang sunnaki, kemudian tapatemmai Korangnge dalam sholat sunnatta. Itu simaan Allah. Bukan untuk manusia. Ya ko purani patemma Korangnge, minta kepada Allah supaya Al-Quran itu kita bisa miliki. Ya ko imang makkuatu, Pak, pole laleng bacana lao saliweng. Engka tu imang okko mi tigerro'na lokko timunna. Itu. Kemudian imam itu berat. Magai, saya pernah belajar tasawuf imam di Aceh, itu 1 tahun 8 bulan, tidak khatam. Makanya de' melo mancaji imang. Saya tuh ndak mau jadi imam. Di pondok saja saya ndak mau jadi imam. Karena berat. Sebab de' namagampang tu, Pak. Cuma demi ubahas sih. Magai de' matu gaga melo maju ko. Iya, berat itu. Sitongenna engka modala. Karena di sini banyak penghafal, banyak santri, engka modala walengi. Nattarekakeng tai, Pak, 5 tahun tidak dikasih. 5 tahun talalu woko tareka e de' nalengi gurutta. Saya cuma bersyukur bisa dikasih. Empat hal harus dijaga imam. Yang pertama, aja tolai pintunna makmum. Jangan lewat pintu ini. Mesti lewat pintu samping masuk ke sini. Atau dari sini masuk ke sini. Ya ko engka imang de' to nolai pintunna makmumna, de' natassakka bacana. Dan kuat hafalannya. Yang kedua, imam itu tidak boleh sholat sunat di masjid, harus di rumahnya. Degaga sempajang sunat wedding najama imangnge tokko masigi, kecuali sholat sunat tarwih yang berjamaah memang itu. Untuk sholat sunatnya de' nawedding najama ko masigi. Kenre pale, okki bolana. Kega bolana imangnge? Ini yang di samping. Atau yang di sini. Letakkan sajadah di situ, jangan bergerak, kemudian sholat sunat di situ. Purapi kama pabbangnge nappa kitama. Kalau sudah doa bersama, kembali masuk di situ sholat sunnah. Aga napasenna gurutta? Ya ko engka imang pannennungeng iyatu na, namo 3 taummi, naulle pannennungeng makkotu, de' namate iyatu imangnge ko de' nasiruntu nabitta. Itu berkat. Itu rahasianya ulama dulu. Tapi saya akan buka. Mudah-mudahan karena di sini banyak santri kita yang harus ambil itu. Kemudian yang ketiga, imam itu tidak boleh bicara di tempatnya menjadi imam. De' nawedding mabbicara ko ronrona mancaji imam. Iyatu ampai sujjadang imangnge, Pak, dua lapis. Lapisan pertama itu de' nawedding bergerak. Makanya masjid-masjid lama itu, iyatu masjid toe, masjid yang dulu sekali, yang masih wali yang membangun, biasa tu lihat keramik na tujunna sujjadanna imang. Biasa engka keramik ko tu lihat warnana. Untuk tempatnya sajadah imam. Karena mihrab kuncinya begitu. Memang tidak boleh bergerak. Cuma kita biasa kasih satu amblak, tari amblak, nappa tari sujjadang. Dari mana sumbernya? Itu ketika Nabi Zakaria mengambil Maryam. Jadi, maki kisahnya. Ini berkaitan nanti masuk ke Isra Mi'raj. Saya kasih dulu ini modal. Siapa tahu nanti tidak sempat bahas ya, mohon maaf. Jadi, oleh memang dia modal. Iyaro Maryam itu kan masih kecil. Mabiccu mopi niala ko Nabi Zakaria. Iya Nabi Zakaria degaga anakna. Istrinya sudah berhenti haid, sudah menopause. Jaji pajani macerepa benena Nabi Zakaria. Nabi Zakaria pun sudah ubanan, maputeni uluanna. Engka nalai anurena napiarai. Masih kecil, umur 6, ada yang mengatakan 6 sampai 7 tahun lah. Nalai, nakibuarengngi kamara bilik, okkui lalenna kamara'na nakibuarengngi mihrab. Onrong massempajang yang sedikit agak naik, dua anak tangga. Dari situ sumbernya mihrab itu dua lapis. Nah, okkiro monro dalelena. Jadi, nakibuarengngi Nabi Zakaria dua anak tangga, anurena, nappa napodang. Okkono tu monro ko meko massempajang. Tapi mepo massempajang mutama ko tu. Selesai sholat, keluar. Kalau haid, jangan ke situ. Makanya nappa nalaca pintunna. Jadi Nabi Zakaria itu memelihara gadis, anak gadis, napiara tongang. Nasaba nalacaka pole saliweng. Nappa lena parikantongi goncinna. Jadi ndak dia biarkan keluar. Kemudian jendela tertutup, ndak ada terbuka. Nappa Nabi Zakaria itu iyami nabukkai ko napatamangi anre nurena. Saking tingginya cara penjagaannya itu. Iya ko nabukkarengngi hanya untuk kasih nasi. Tapi kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab, ini. Makanya kan di situ, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria." Kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab. Tungke-tungke tamana Nabi Zakaria koro ilalenna onronna Maryam massempajang, mihrabnya, apa yang dia temukan? Wajada indaha rizqan. Engka dalle anre-anre naruntu. Anehnya, makanan musim dingin di musim panas. Pada idi makkeda tannia wettu doriang, manengka doriang okki laleng kamara'mu. Na degaga tau bawa, iya maka tanni goncinna. Kan begitu. Makanya dia akan bertanya dalam Al-Quran itu, "Anna laki haza?" Pole kenro iye. Maryam kan diam. Makanya Nabi Zakaria, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Iyatu agagae langsung napaturu Puang Allah Ta'ala. Nabi Zakaria tidak percaya. Magai? Nasaba makkeda, "Iyana nak makkunra-kunrai tannia nabi, monro bolaku, ah, tidak mungkin. Bagaimana bisa?" Itu. Makanya bertanya kembali, "Anna laki haza?" Aga naseng Maryam, "Huwa min indillah." Nappa makkeda, "Innallaha yarzuqu may yasha bighairi hisab." Nappa takkajenna Nabi Zakaria. Iya Puang Allah Ta'ala ko melo ipakkedalleki atanna dena melalui proses. Terri Nabi Zakaria. Makkeda Nabi Zakaria, berarti tania paddoangenna iya nana itarima, onronna makanja. Ah, nasurana kada, "Asuko kutunia tama." Maka, "Hunalika da'a Zakaria." Itu. Itamai Nabi Zakaria ko ri lalenna, "Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab." Mattangangngi tettong Nabi Zakaria massempajang okki lalenna mihrabna, nangillau doang. Aga nillau? "Rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Apa yang terjadi, Pak? Mattangangngi massempajang nillau doang, langsung turun malaikat. "Fanadathul malaikatu wa qaimun yusalli fil mihrab." Noi malaika'e wettunna Nabi Zakaria tettong millau doang ri lalenna mihrabna, aga napau malaika'e? "Annallaha yubassyiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan minas solihin." Bayangkan ya, Pak. Makkedai malaika'e, Puang Allah Ta'ala najanci ko ana' aroane. Mustahil ko paddeke tau lino, nasaba pajani halanga benena. Tapi karena dia meminta di mihrab, itu tembus ke langit. Iyanatu ampai tau panritata, gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nabagi dua kamara'na, sipue nonroi matinro sibawa keluargana, sipue nonroi massempajang. Kekurangatta idi mega. Engka bolata makanja, WC ipakanjaki, tapi onrotta massempajang degaga tette. Ko de nokko banrenna lamarie, lari lokki lona kadera. Kata tudakko kadera, lari tama kamara. Marukka teko kamara, lokki ko banrenna gulukase. Tidak ada. Padahal tempat yang paling bagus kita buat di dalam rumah adalah mihrab. Hanya ditempati satu orang sholat. Makkedai gurutta Syekh Nur biasa, "Jangan masukkan jam tangan dengan handphone nak ke dalam." Engka pajenne'mu mutama, aja muabbicara lino ko ri laleng. Tellu taummi monro iyatu, engka aga-aga napaturungekko Puang Allah Ta'ala tanpa melalui perantara. Iyatu napake tau panrita itu. Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair almarhum, saya dapat ceritanya dari muridnya langsung. Aga naseng, dia panggil saya, "Kanda, Kiai Haji Maimun Zubair itu pernah menyumbang ke Kapolres itu lebih 100 juta, hanya dari bawah sejadahnya diambil." Tapi aja takkibua mihrab nasaba melomi runtu dui. Salah-salangi. Makanya imam itu de nawedding mabbicara lino. Iya ko engka tau tanai, bergeser dari tempatmu baru bicara. Saya kembali sederhanakan. Iyaro merajae, Pak Bu, memang nabitta yolli menre. Tadi masih ada satu ya, baru tiga. Ka de nawedding mabbicara imangnge ko onronna mancaji imang. Apalagi ma-HP, jangan. Katutui mapa massiara langsung mancaji imang. Dia pasang kamera di depan, Allahu Akbar. Jangan. Sapiri oto lagi, ko melo juppang dappa na HP, madari masela-sela lureng. Manessa sapiri okko lino, apalagi ko sapiri melo suri munri, itu bahaya. Makanya imam itu berat, Pak. Kemudian yang keempat, iyaro imangnge aja nasalai masigi'e dua wettu. Ko purai massempajang isya, sibawa pura massempajang subuh. Kecuali dia baca Fatihah sembilan kali. Ini tidak ada dalam fikih. Ini hanya diajarkan dalam tasawuf. Cicalokko Nabitta, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-Fatihah. Yang kedua, ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i was solihin wal malaikatil muqarrabin. Kemudian wa kulluhum awliyaullahu fis samai wa fil ardi fil bahr. Wa khususan ila, tetap pesan ya Pak. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, dan Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya kongka makkunrai, barakka ya, Bu. Iya kongka makkunrai okko mattampu, hamil. Ko nadapi i patampuleng tampu'ta, setiap mau tidur berwudu. Setelah berwudu, takiringengi Fatihah Nabitta ciceng, kemudian empat ulama ini tapattungkakengi. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, takiringengi Fatihah. Syekh Ahmad Ar-Rifai, kemudian Syekh Ibrahim Ad-Dasuki, kemudian Syekh Ahmad Al-Badawi. Iya ko jaji anakta, nasalama mo jaji, sirewa-riawana mancaji tau panrita, sitanre-tanrena mancaji juballi. Tapi ko meki matinro ko wenni, tabacangi Fatihah tai limaewe, Nabitta siba empat wali kutub. Kemudian takkatenni wettatta tasappuru ilayawa. Eh Puang, talengi barakka iya na engkai utampu e, turu pada toha barakka engkai talengi tau panrita eppa e. Biasa utanai gurutta Kali Sidenreng almarhum, "Puang, aga isa'na sempajangnge?" Asa isa'na tau makkutanna namolina de to misseng. Gurutta iya. Maka kak de Puang, kaji tau makkeda engka isa'na sempajangnge. Nasa isa'na sempajangnge nak tellumi. Baca, sikkiri, baca Quran, sikkiri, paringerang. Iya mitu isa'na. Iya tu garakangnge naseng memang engka tau de napake. Ko matinroi? Ko isyarat ka de naroko. Tapi makkeda gurutta de tu gaga sempajang tudang, sempajang tettong maneng. Apa namanya tu tudangnge nanawana meto alena tettong. Ruhnya yang berdiri. Itu kede gurutta. Jadi makkedaka, aga pi isa'na, nasaja na makkutennang isa'na. Nangka maneng mokko tu. Makkedaka nangka tau makkeda, makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng ko de nisseng isa'na sempajang. Tappa makkeda gurutta, iya tau mabbicara make itu nak tau de nasempajang. Sappami poli. No? Rata-rata itu tau makkedae makkeda ruttu na bella linrona de gaga nalolongeng. Rata-rata tu de nasempajang. Nappa makkeda gurutta, de nak, iya ku iya jamai sesuai kemampuanmu. Aga prinsipna gurutta, iya ko makkeda makkeda ruttu bella linromu de gaga mulolongeng, podangi, makkeda tania ga pe pallolongeng ko kena bellang. Nappa makkeda gurutta, itimbang maka paena, tenri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, ko dega mujama dega itajeng. Itu prinsipna gurutta.